Exactly, so yuh pull di fridge and lock it fast. Mi a show dem seh something like dat, so dem can buy mi something, yuh know. Mi can't talk to yuh, yuh nah hear. That's why mi nuh agree, no. Yuh pull di fridge, pull it. Jesus Christ. Yuh can't do dat, bredda. Di people dem buy mi fridge. Screen recording dat, yuh know. No business, a beg mi a beg pon TikTok, yuh know, mi nah shame, yuh know, bredda. Yuh can't do dat, man. Yuh nah no shame fi my content. No shame, B. No bother have none. No bother have none, baby. A beg mi a beg pon TikTok and a dem mi a beg and get and buy. So mi a show dem seh fridge still a work. It a work, yuh hear? When yuh pull di fridge, yeah, yuh pull it fast, tek out weh yuh tek out. No, yuh memorize weh yuh want. I'm going there. Yeah, yuh tek out it and lock it fast. Jesus Christ, yuh can't pull di fridge so. A dem buy mi fridge, so mi haffi show dem. Nothing nuh in deh. I show dem a likkle something. Oh God, man, yuh feel dat to mi heart. Slim, big up yuhself. Slim, Slim did deh wid mi from earlier. Feel dat to mi. Dem seh something inna dat, yuh nuh fi drink dat. Mi nuh want dat fi mi pickney. Wonder Woman, come here, Wonder Woman. Mi have something fi ask yuh. Yuh must not drink dat. Wah happen? Because it have some likkle something down inna di bottom. Capri Sun nice, bro. It have something inna it. What?